Halo Bunda Seberataan. Pada ibu hamil terjadi peningkatan kebutuhan asupan gizi, gasan pertumbuhan wan perkembangan janin, pertambahan organ kandungan, serta perubahan komposisi wan metabolisme tubuh ibu. Salah satu masalah gizi yang terjadi di masa kehamilan yaitu ibu hamil yang mengalami kekurangan gizi dalam jangka waktu yang lawas, sehingga kawa menyebabkan kekurangan energi kronis atau KEK. Nah, Bu Hanpian ada yang tahu apa itu KEK? Kekurangan energi kronis atau KEK merupakan salah satu masalah gizi yang terjadi di masa kehamilan, di mana kadar seimbangnya antara asupan makanan wan kebutuhan gizi yang sudah berlangsung menahun atau kronis. Jadi, kayak apa cara kita tahu tanda wan gejala KEK? Yang pertama, ukuran lingkar lengan atas kurang dari 23,5 cm. Yang kedua, berat badan ibu sebelum hamil kurang dari 42 kg. Yang ketiga, tinggi badan ibu kurang dari 145 cm. Yang keempat, mengalami anemia atau HB kurang dari 11 gram per dl. Yang kelima, indeks massa tubuh ibu sebelum hamil kurang dari 17 cm. Jadi, apa aja faktor dari penyebab KEK ini? Faktor penyebab KEK yang pertama yaitu asupan makanan. Asupan makanan yaitu jenis wan banyaknya makanan yang kawa dimakan, di mana dipengaruhi oleh kebiasaan wan ketersediaan pangan di wadah keluarga. Misalnya jenis makanan apa yang dipilih, kayak apa cara mengolahnya, wan seberapa banyak yang kawa dimakan. Faktor yang kedua yaitu pengetahuan atau informasi tentang gizi masih rendah. Pengetahuan yang dimiliki oleh ibu akan mempengaruhi dalam pengambilan keputusan. Ibu yang pengetahuan gizinya baik kemungkinan akan memberikan gizi yang cukup gasan bayinya. Selanjutnya, faktor ketiga yang mempengaruhi KEK yaitu tidak patuh konsumsi pemberian makanan tambahan yang kayak biskuit. Terbukti biskuit berhasil mengurangi jumlah ibu hamil yang mengalami KEK atau kekurangan energi kronis. Faktor berikutnya yaitu kurang memanfaatkan pelayanan kesehatan. Pelayanan kesehatan yang kayak puskesmas merupakan wadah gasan masyarakat dalam upaya pencegahan penyakit wan pemeliharaan kesehatan. Nah Bunda, lalu apa aja gerang dampak dari KEK ini? Nah Bunda, dampak yang pertama yaitu pada ibu. Ibu akan mengalami lemah, wan kurang nafsu makan, perdarahan saat kehamilan, anemia atau kurang darah, lawan beresiko mengalami infeksi. Dampak KEK selanjutnya yaitu pada janin. Yang pertama akan mengalami abortus atau keguguran, cacat bawaan, saat lahir mengalami BBLR atau berat badan lahir rendah, lawan aspiksia atau kekurangan suplai oksigen ketika dilahirkan. Dampak KEK selanjutnya yaitu pada saat persalinan. Yang pertama, persalinan sulit wan lawas, persalinan prematur atau kurang bulan, perdarahan setelah melahirkan, wan resiko persalinan sesar. Jadi, kayak apa cara penanganannya ketika seseorang mengalami KEK? Tenang aja, ini solusinya. Nah, yang kawa Bunda lakukan, yang pertama, patuhi konsumsi pemberian makanan tambahan, rutin periksa di pelayanan gizi wan pelayanan kesehatan ibu dan anak di puskesmas, rutin minum pemberian tablet FE atau tambah darah, pantau kenaikan berat badan wan ukuran lingkar lengan atas, serta jangan lupa makan sesuai anjuran gizi nang seimbang. Gizi seimbang gasan ibu hamil yaitu mengkonsumsi aneka ragam pangan, lebih banyak nang berguna gasan memenuhi kebutuhan energi, protein, wan vitamin serta mineral sebagai pemeliharaan pertumbuhan wan perkembangan janin, serta cadangan selama masa menyusui kena. Nah Bunda, ini adalah porsi sekali makan yang kawa Bunda terapkan di rumah yang terdiri dari 1/6 makanan pokok, 1/6 piring ada sayuran, 1/3 terdiri dari lauk pauk, 1/3-nya ada buah-buahan, serta jangan lupa ada air putih minimal 2 liter sehari, batasi gula, garam, wan minyak, dan juga cuci tangan sebelum dan sesudah makan. Ini contoh makanan pokok sebagai sumber karbohidrat yang terdiri dari padi-padian atau serealia kayak beras, jagung, gandum, sagu, umbi-umbian yang kayak ubi, singkong, talas, serta hasil olahan yang kayak tepung-tepungan, mie, roti, atau makaroni.
Selanjutnya bunda, lauk pauk sebagai sumber protein hewani nang kaya daging, ayam, telur, susu, wan keju, serta sumber protein nabati nang kaya kacang-kacangan, kacang kedelai, kacang tanah, kacang hijau, wan kacang merah, serta hasil olahannya nang kaya tempe, tahu, susu kedelai, wan oncom. Selanjutnya bunda, buah wan sayur sebagai sumber zat pengatur, sayuran nang kaya bayam, singkong, daun katuk, kangkung, wortel, wan tomat. Sedangkan buah-buahan nang kaya pepaya, mangga, nanas, nangka, jambu biji, apel, sirsak, wan jeruk. Semoga dengan video ini bunda semakin memahami tentang pentingnya memenuhi kecukupan gizi bagi ibu hamil dalam upaya mencegah kekurangan energi kronis atau KEK.